Grüß di zruck bei Serious Sam 4 in Frankreich. Und wie du siehst, das größte Problem an dem Spiel ist die Engine. Probably won't mind if I take this. Oh. Oh yeah. Time for a race. The road. Rise to you. If any of y'all French people can hear this, me and my gal Aubrey are stuck in this here bell tower, which you might find funny, seeing as my name is Annabelle, but frankly, we're in a bit of a pickle, or whatever it's called around here. A bit of a souffle, maybe. And we sure could use a hand, preferably one with a gun in it. Also die Steuerung is ja komplett für den Arsch. Warte mal kurz. Ah. Tunnel's closed. Guess I'll have to take a detour. Oh, I'll have to ditch the bike. Bye, baby. I'll miss you. Schade. Ja, die Musik is geil. I smell trouble. Sam, das riecht net nach Ärger, das is Ärger. Ah! Ich bin gleich hin. Frage, warum bin ich immer net hin bei Serious Sam, ha? Schleichwerbung, Mercedes. Wenn ihr's mir net glaubt, kennt's gern googeln, das is a Sprinter. Fiat 500. Ah, malerische Landschaften. Herrlich. Nur was das is, kann ich net identifizieren. Chevrolet? Scheiß drauf. Folge der Schotterpiste. Natürlich. Ja, wie gesagt, Croteam, bitte arbeitet an eurer Engine. Das is ja kaum zum Anschauen. Sam! Kenny, that you? Damn radio. Might as well be carrying a can on a piece of string. Spiel, du willst mich a bissel verarschen, oder? Mal a bissel taktischer vorgehen. Ha, ha, ha! Das sag grad ich, gell? Oh na. Ich brauch Lebensenergie. Klar. Weißt, mit nix an Waffen darfst den Scheiß machen. Geiler Speicherpunkt. Ja. So. Mer jetzt aber 2 Minuten zurückgehen. Okay. Das kann net alles gewesen sein, was du an Waffen kriegst, oder? Das ist das letzte Gadget. Das war der letzte. Naja. Das war mein letzter Strohhalm, an den ich mich geklammert habe. Der mir nur einen Funken an Hoffnung gegeben hätte, was? Das ist halt, naja. Sam! Kenny, that you? Damn radio. Might as well be carrying a can on a piece of string. Was? Super. Sorry, dass ich jetzt widder a bissel ruhiger bin, awwer wie du siehst, ich hab grad a bissel was zu tun. Okay. Heilung. Ah, Schrotflintenpatronen. Halt. So, ich speicher do jetzt emol. Au! Ich will ehrlich sein. Hab ich schon mal erzählt. Die größte Schwäche ist die Engine. Aber ich hab seit langem nicht mehr so viel Spaß gehabt, als wie in diesem Spiel. Ja, weil sonst spiel ich jetzt net schon die siebte Stunde in zwei Tagen. Danke. So. Heilung! Wir müssen da zurück aufs offene Feld. So. Ich glaub, da können wir jetzt mal speichern. Ja. F6. Und die Musik is ein Hammer bei dem Spiel. Ah! Es is net perfekt, aber es macht Mordsgaudi. Merkt man wahrscheinlich überhaupt net an, gell? Entschuldigung. Der is mir jetzt grad so rausgerutscht, weißt? Ah. Es dürfte gleich mal weitergehen. Drum lass ich die Darmwinde stehen. Oh oh. Ja, sicher. Au! Drecksau. Okay. Puh. Müssen wir auf die altmodische vorgehen. Au! Du Kotzer, du Schierche! Au! Boah! Ah! Drecksau! Alter, das is ja Wahnsinn, Alter. Wahnsinn, aber wurscht. Ich schalt jetzt net zurück oba auf den leichten Schwierigkeitsgrad, sicher net. Ja, das jetzt anders machen. Ich bin ja kreativ. Au! Okay. Au! Okay. Speichern. Ja, bitte, Croteam, arbeitet an eurer Engine, bitte. Ja. Das is die Engine, aber weißt du wie? Na ja, gut. Oh, Stephen Kings S. Namaste, mon frère. Have you come to be taken and become one with Mother Nature? What? They have come from the stars to put us back in touch with the Earth. Is there, like, another set of alien invaders that I'm not aware of? No, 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 they are not invaders. Look, I will show you. Oh, no. Come, let us celebrate the dawn of Aquarius. Help us change ourselves so we can change the world. Take us up in your divine chariots and teach us the path of peace. Yeah, about that. You might want to take cover. Huh? Oh, oh no! Oh, I have made a terrible mistake! They are invaders! No, really? No, really? They are evil astral imperialists! Kill them all! Punish them for their negative karmic footprint! Alter, das is zeitenweise echt. Boah. Send them back to the astral plane! Rearrange their chakras with your fists! Na. Jetzt mach ich gleich en Abgang. Aber weißt du was, für en dramatischen. Ja. Ich hab mir's ja gedacht. Es ist so bescheuertes Gelände, Alter. Oh no! Oh, I have made a terrible mistake! They are invaders! No, really? They are evil Astral imperialists! Kill them all! Super! Punish them for their negative karmic footprint! Send them back to the astral plane! Scheiße! Rearrange their chakras with your fists! Ja, meine Muni halt, weißt? Kruzifix! Seit wann hast du in dem Spiel so en Munitionsmangel, bitte? Ja, jetzt bin ich hin. Jetzt soll ich mich da mit dem... Das ist unglaublich. Diesen Munitionsmangel, den du in dem Spiel hast, etappenweise. Huh? Oh no! Oh, I have made a terrible mistake! They are invaders! No, really? They are evil Astral imperialists! Kill them all! Punish them for their negative karmic footprint! Wie sollst denn das bitte schaffen? Kann mir das wer verzählen? Wart, ich hab e Idee. Oh no! Oh, I have made a terrible mistake! They are invaders! No, really? They are evil Astral imperialists! Kill them all! Punish them for their negative karmic footprint! Send them back to the astral plane! Aber wie viel sind denn da bitte? Rearrange their chakras with your fists! Ich will net stänkern, gell? Alter, das kannst doch. Schön langsam. Oh no! Oh, I have made a terrible mistake! Schön langsam. They are invaders! No, really? Keine Ideen mehr. They are evil Astral imperialists! Kill them all! Punish them for their negative karmic footprint! Send them back to the astral plane! Rearrange their chakras with your fists! Gott. Heerst, Alter, du bist lästig da hinten oben. Au! Drecksau. Brauch Heilung. Ich bin ein Heilungsbaby. So. Erkunde den Bauernhof. Geh, komm! Oh no! Oh, I have made a terrible mistake! They are invaders! No, really? They are evil Astral imperialists! Kill them all! Punish them for their negative karmic footprint! Ich hab so viel Munitionsmangel, das is ja Wahnsinn, Alter. To the astral plane! Rearrange their chakras with your fists! Wahnsinn, Alter, den Munitionsmangel. F6, jetzt speichern ma mal. Endlich. Aber irgendwas passt da in dem Spiel mit der Balance aa net, oder? Naja. Au. So. Na gut, wenn ich mit zwei Pistolen an Hubschrauber schießen kann, warum net? Sag ich net nein. Das erleichtert mir sehr viel. Speichern. Das war's aber noch net. F6. F6.